Офис-менеджмент, аны қайра жақтырбастан, қайра башқа қотор ойынып, қайра экзамен тапсырып отырам. Бұл Манас Түрк университетіне өзім бүтіріп, ұшыл жерге тапсырайын деп шештім. Себебі бұл тышқы жақтындағын, әжелерім айтқандағын ең соңын университет деп айтылады. Ошоға қызығып, жына бұл шартына дағын өзіме лайықтығы деп есептедім. Бұл трудно, если честно, да. Английский точно сдал, да. А вот остальные... Я больше гуманитарный. Я хотел бы на международные отношения пройти. А университет Манас, потому что тут очень хорошие условия, тут и общежитие есть, и все бесплатно. Жақшы өттік, бұйырса. Кичіне орырақ болды, бірақ аракет қолдық, жақшы. Бардың ле жақшы өрдік деп ойлайым. Программна инженерияға тапшысамы деген. А Манас университетінде ежем оқыған. Ежемден айтылысы ойынша, да, өзім да оқығам, шындай жақсы университетпен, ошон үшін жаққа келдім. Про университет Манас, ну, то, что на бюджетной основе, и уроки проходят на турецком, и многие на кыргызском государственном языке, и, наверное, первый год это хазырлык, изучать языки, все, наверное. Ну, еще да. Нет коррупции, ну, все так говорят и хвалят его. Так, я еще не решила, буду смотреть на результаты. И, наверное, думаю насчет туризма, да. И почему Манас? Потому что я думаю, что он оправдает все ожидания, которые, и также слова, которые о нем говорят, то, что ну, о престиже своем. Да, тут хорошие преподаватели, все мои друзья, знакомые здесь учатся, они все его хвалили. И здесь царит дружеская атмосфера между преподавателями и студентами, нет никакой иерархии, поэтому я думаю, буду учиться здесь. Бияқа қызымды алып келдім, қызым, ең чоң қызым биыл бүтті. Анан бізге ең бірінші бюджетті жағат, Манас Түрк өзі таңдады. Анан эмеде, жақында эме, ошо бюджетті үшін келдік.
Өзім көп балалымын. Ошол бізге удобный болып, ем өті алса, бұйырса оқыт. Бірінші балам? Бірінші балам. Мұндан кейін дағы 8 балам бар. Мәткерой рамат. Ошол әзір өзі жақшы оқыт, школды жақшы бітті. Тестен өтсі, бұйырса оқыт. Манасын езіздіңді қайда? Қайсы жерді? Бәрін өлі біліп жүрім, туғандардың балдар оқып түшті, бәрі оқығандар жақшы, тәртіптер өз көріп, тәртіпті болшы. Мүткенден кейінде жақшы жұмыстар тап іштеп жүрші, қызығат қызым өзді сұраштырып, ұшыл әмеге тапшырдық. Мана сүнестетті бір шетті мен жанандай өзінің тәртіпін, тәрбиясын жақтырғандығым үшін, екін шеттінен ұшыл жерде жақшы таза тәрбия тәлім алсат деп мен өз көзімменен көріп, білгендігім үшін ап келдім. Дағы үшіншіден жерде жатақанасы, стипендиясы төленеді деп өзілері таңдап, ұшыны әрекет қылатшын. Өзіңірдің башыңарға ішеніп, башыңарменен өтесіңірді. Амин балдарым бар іле, немере чөверім балдарым бар іле, біреуде кетмен қармыға бітіле бүтіп, университеттер бүтіп атады, өз күчіменен, бюджетменен, медакадемиядан барындан оқшуылы, бары. Бірақ бұл Манас университеті бүткіл республика бойынша ең алдыңғы университеттің өзі себебі социалдық жағынан, маданияттулық жағынан, білім жағынан, білім жағынан ең бірінші орын дейлейді дағанан, тейлі жағынандағы ең бірінші орын дейлейді. Шу жоғарғы білім беру мекемелерінен. Шындығында Орта Азия бойынша ең жоғарғы деңгейдегі университет десек болады. Бұны жашырабайыз, шынын ашық керек. Балдардың бары бұл жерден мен сұрадым келген балдарды. Енаталары, невелерін алып келдірі. Енатан арчы десе, енатауыз біз талада іште отпа. Чоңыта, чоңы невізделі көрсетсе, айылдан келгендер де, бүгін бүтілі айылдан келгендер бұл жерде. Анан чоңыта, чоңы несімден келдір, разы болу отшат, бүткіл условиясына, барлық жағына, ұйыштыру жағына, ұшыншалық мерімді, кіші пейіл, қаулалатыкен мұғалімдері, жетекшілері, ақранаптан баштап. Бүткіл территориясы тазакен, таңғалу отшат, мұна ұшында жерді оқысақ қана деші өйлі. Түртон бюджеттекен де бюджет барлы оқып кетсек дейді. Бұл жерге чініле баштары, көрінгөсі бар балдар, қыздар келеткен. Сұрап, тамашалап сұрап отырсам, мен өзімді мұғалім болчымын. Тияқ бұяғынан сұрасам, барлы жөніле жанталашып жауап беріп отыр. Анан тияқтан кіргенде экзаменде сұрау талапқа қандай жауап береді, бір Құдайдың қолындағызда. Рахмат бұл жерге шынша ұйыштырып, шындай елпіт елдің бар, мен деген кішілер келіп тұр. Администрациядағы ұлдай жақтағы жерінде дағы ертеңменен берді, түштен күйіналар бияққа келіп тұрып беріп атады экзаменде. Ұйыштыру жағы өте жоғарғы ден келді екен. Өлі университетті білмеймін, мен барып көргенім есім.